Уи бзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Шәача аусура иалагеит Урыстәылатәи аинвестициатә форум. Афорум апленартә еилатәара рхы аладырхәт Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба зхадараҿы дыҟоу аиҳабыратә делегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, аекономика аминистрраҿы еиҿкаау аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гыцба, Амшын Ӷба рныҟәара аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Даур Арӡынба. Урыстәылатәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанбеи, Урыстәылатәи Афедерациа Ненецктәи автономтә округ агубернатор Александр Цибульски рнапы аҵарҩит ахәаахәҭра, економикатә, анаукатә-техникатә, иара убас акультуратә усеицуразы аиқәшаҳаҭра. Аганқәа иазгәарҭеит аԥхьаҟагьы агәҭакыс ишрымоу еицырзыфеидоу ахәаахәҭра-економикатәи, анаукатә-техникатә, акультуратә усеицура арҭбаара. Анапызҵаҩ адокумент ԥхьаҟа ирҿио иазгәаҭоуп аусҭгалареи хаҭалатәи аԥшьгамҭақәеи азҿлымҳареи адгалареи рыҭара, Аԥсни Ненецктәи автономтә округи рыбжьара аимадарақәа рырҭбаара. Џьансыхә Нанба ишазгәеиҭаз ала, Аԥсны азы ари хра злоу документуп. Я надеюсь, что наши дела будут реализовываться в жизни, и уверенности нам придаёт то, что Александр Витальевич внёс огромный вклад в развитие взаимоотношений Республики Абхазия и Российской Федерации. И те направления, о которых вы говорите, в первую очередь, безусловно, будут рассматриваться. И наша общая позиция Республики Абхазия — это открытость. Мы открыты, мы готовы для взаимовыгодного сотрудничества. Я уверен, что у нас всё получится. Ненецктәи автономтә округ агубернатор Александр Цибульски убасгьы иазгәеиҭеит ахҭыс аҵакы. Сегодня подписали меморандум о намерениях. Это, конечно, на самом деле первый шаг к выстраиванию полноценного сотрудничества. Как я уже сказал, для нас крайне важно найти те взаимодополняющие точки для наших территорий, в которых мы могли бы быть взаимно полезны друг другу. В моём понимании, мы могли бы начать именно с развития туристско-рекреационной сферы, понимая огромный туристический потенциал Абхазии в этом смысле. Мы все из детства помним те красоты, когда мы отдыхали в Сухуми и наслаждались этими прекрасными краями. Кроме того, с точки зрения развития двустороннего товарооборота, мне тоже кажется, здесь есть существенный потенциал для развития. Абхазия всегда славилась своими фруктами, овощами, выращенными в жарких условиях, полными витаминов, то, чего, конечно, нам на крайнем севере крайне не хватает. И если бы здесь мы смогли найти тоже возможность для сотрудничества, для совместно быть полезными друг другу, то, я думаю, и в этом направлении мы тоже могли бы поработать и тоже могли бы, наверное, быть полезными друг другу. Иара убас аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Шәача Аԥсны аиҳабыреи Краснодартәи атәылаҿацә администрациеи рнапы аҵарҩит 2019–2021 шықәсқәа рзы ауснагӡатәқәа рпрограмма, Аԥсны аиҳабыреи Краснодартәи атәылаҿацәеи рыбжьара ахәаахәҭра, економикатә, анаука-техникатә, агуманитартә, акультуратә усеицуразы 2005 шықәсазтәи аиқәшаҳаҭра анагӡара хықәкыс иҟаҵаны. Адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанбеи Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор ихаҭыԥуаҩ Игорь Галаси. Хышықәсатәи шьаҿа-шьаҿалатәи аплан иазԥхьагәанаҭоит ааглыхра, агро-ааглыхратә комплекс, аҵарадырра, анаука, аҿартә политика, акультура русхқәа рҿы, абаҩрҵәыра, аспорт, агәабзиарахьчара, атуристтә индустриа, аграждантә еилазаара, аҿиара русхқәа рҿы ауснагӡатәқәа раларҵәара. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Москва имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рконсультациақәа рҟны ирылацәажәон ҩтәылак рыдәныҟа политикатә усеицура азҵаарақәа. Уи рхы аладырхәт Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра СНГ атәылақәа аԥшьбатәи рдепартамент адиректор Алексеи Павловскии Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәа Игорь Ахбеи. Аиԥылараҿы ирылацәажәон убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа азҵаарақәа, аиқәшаҳаҭра азин база ахарҭәааразы ҩганктәи аусеицура. Ас еиԥш аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Аԥснатәыла ауаҩы шәҟәқәа рыԥсахра аус ахыркәшарахь инеиуеит. Иазгәаҭатәуп, ауааԥсыра уаанӡа ирымаз апаспортқәа рыҿҳәара шынҵәаз иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын 31 рзы. Ҳкорреспондентцәа рҽазыршәеит Аҟәа ақалақь аҿы апаспортқәа рыԥсахра шымҩаԥысуа аилкаара. Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Изныкымкәа ишаҳҳәахьоу еиԥш, атәылауаҩ шәҟәқәа змыԥсахыц ирымоу адокумент аҿҳәара нҵәеит ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәак азы. Еиуеиԥшым амзызқәа рыхҟьаны атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра иахьымӡаз дарбанзаалак идокумент амч ацәыӡит. Ҳтәылаҿы апаспорт ҟәшақәа 13 ыҟоуп, Аҟәа ақалақь аҿы акәзар, апаспорт ҟәшақәа ҩба аус руеит есыҽны, амҽышада, асааҭ 4 асааҭ 2-нӡа. Аҳҭнықалақь апаспорт ҟәша аиҳабы Ольга Нарманиаԥҳа лажәақәа рыла, Аҟәа иахьаҵанакуа 35 650 паспорт рыԥсаххьеит. 2500 аус адулара иаҿуп, 2000 паспорт мазеины ишьҭоуп. Ольга Нарманиаԥҳа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟалҵоит здокументқәа хианы ишьҭоу, ианаамҭоу иааины иргаларц. Иара убас лара ҳтәылауаа ирабжьылгоит рдокументқәа рҿы иану аинформациа заанаҵ игәарҭаларц азы. Лассы-лассы ахьӡи ажәлеи амҩадуқәа рыхьӡқәеи агха анамоу ыҟоуп. Паспортизация по городу Сухум на сегодняшний день практически завершена. Большая часть граждан уже обменяла старые паспорта на новые. И на сегодняшний день нашей самой главной задачей является обмен паспортов граждан, которые по каким-либо причинам не получили новый паспорт. До 1 марта 2019 года паспортизация продлена для лиц пенсионного возраста. И вот убедительная просьба к гражданам, которые не явились и не обменяли свои паспорта на новые, обращаться в паспортные столы, имея при себе базовый пакет документов, который включает в себя свидетельство о рождении при его наличии, две фотографии размером 4 на 6, домовую книгу, квитанции об оплате и паспорт с истёкшим сроком действия. В течение 15 рабочих дней, иногда и быстрее, мы проводим замену на новый образец. Ауааԥсыра ражәақәа рыла, атәылауаҩ шәҟәы аиураҿы Аҟәатәи аҟәшаҿы ауадаҩрақәа рԥылаӡом. Рдокументқәа аналарҵалак ашьҭахь ҭелла ирзасны адырра рырҭоит. Аамҭа иахмырԥакәа рнапы иадыркуеит. Адокументқәа ааганы иналауҵан, ианахәҭоу ианаамҭоу иуоуеит. Шаҟа мшы иадхалеи апаспорт аҟаҵара? Ԥшьымш рыла. 15 мшы, 20 мшы ҳәа ирҳәо, абри, нас, асправкақәа иаҭаху анаумгалак, убысҟаноуп амш ианацло, иара џьара уцом, адокумент уҭахума, иҳәап, иахьа џьара уцар уҭахызар, ииашамкәа адокумент умазар, ачымазаҩ дугома, иара аԥсуа паспорт умамкәан адоверенностьгьы узааӡаӡом. Аҟәа ақалақь актәи апаспорт ҟәша иаднакылоит Ҟабардаа рымҩаду инаркны Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц, Кинопрокат, Гәымсҭатәи амассив аҿы инхо ауааԥсыра рышәҟәқәа. Ауаа жәпаны иахьеиланхо ҳәа иԥхьаӡоу аҳабла ҿыц назлоу арҭ амҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра зегь рыдкылара алнаршоит Аҟәа ақалақь актәи апаспорт ҟәша. Ирыԥсаххьеит 15 000 атәылауаҩ шәҟәы, ихианы ишьҭоуп 700 цыра. Атәылауаҩ ишәҟәы аԥсахра даара ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа зысҳәара алшара сымоуп. Изымгац ажәлар рзыҳәан аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит, иааины ианаамҭоу ртәылауаҩ шәҟәқәа роурц азыҳәан. Асааҭ 16 инаркны 18-нӡа апаспорт рыҭара ус адаҳулоит. Асааҭ 2 инаркны 16-нӡа иҳадаҳкылоит ақьаадқәа, апаспорт иадҳәаланы. Иҟазымҵац, изымԥсахыц апаспорт даара имаҷны инхеит, аха убарҭ рзыҳәангьы аҳәара ҟасҵоит, иааины ирыԥсахырц, избанзар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ианар 1 инаркны ажәытә паспортқәа аамҭа змазгьы аус џьаргьы акгьы рзалауӡом. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа змыԥсахырц рзы рдокумент аҿҳәара нҵәеит ԥхынҷкәымза 31 2010 шықәсазы. Ахатәы анцәаҩцәа рзы апаспортқәа рыҿҳәара иацҵоуп ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра 1-нӡа. Згәамбзиара хҟьаны апаспорт ҟәшахьы анеира злымшо рзы иахәҭоу адокументқәа рыдкыларазы аинспекторцәа рыҩныҟа ирызнеиуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшақәа реиҳабацәа аҳәара ҟарҵоит, здокументқәа змыԥсахыц аамҭа мгакәа ирыԥсахырц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәаҟны ирҳәоит, егьа аамҭа царгьы, аҳамҭа афырхаҵа даԥшаауеит ҳәа. Уажәтәи анҵамҭа зызку афырхацәа ракәзар, 26 шықәса раԥхьа рыԥсадгьыл ахақәиҭразы еибашьуан. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Уи аҽны Гәдоуҭа араион Ахадара ахыбраҟны еиқәшәеит аԥшьбатәи амотохысратә баталион аветеранцәа. Шамахамзар, дара рылахәын иаҳхысыз аибашьраан Гәымсҭатәи афронт аҟны имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Рџьабаа даара ирацәоуп Аҟәа ахақәиҭтәраан аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ицоз аиҿагылараҿгьы. Усҟан аҳҭнықалақь иҩахыкуа ахәқәа рҟны рҩызцәа маҷымкәа ирывыршьааит. Уи аҽны дара рахь рааира азкын рлшамҭақәа рзы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьара. Рыхьӡ ҭашәар ақәымзааит, рхы зқәырҵаз башамхааит. Иахьа ҳаԥсынра ишәҭааит, икакаҷааит, арҭ афырхацәа иҟарҵаз еснагь рыхьӡ кашәар ақәым, иубарҭоуп иахьа иаҳԥыло аусқәа рҿы. Иазгәаҭатәуп уи аҽны абаталион аибашьцәа ԥшьҩык ишранашьаз агәымшәараз амедальқәа. Егьырҭ аветеранцәа рнапаҟны ирыҭан амедаль Аиааираз. Ҳәарада, ас еиԥш гәцаракра аветеранцәа ргәы иаахәоит, насгьы дара зегьы рзы ҳамҭа ҷыдак иаҩызахеит аибашьра еишьцәанатәыз даҽазнык реиқәшәара. Аԥсы сакәыхшоуп, иахьа иҳалак ауам, еизырхаз абра иҟаз зегьы, абри иӡбны иҟазҵаз, изауз, измауз, абра, Замир ишуҳәаз еиԥш, ари имедал аӡәгьы дмеибашьит, изеибашьуаз раԥхьа дгыланы ҳҭаацәа, ҳаԥсадгьыл ҳабри ҟарҵеит. Абри нхааит аҭоурых аҿы, уаҳа ишәхылҵыз, ирхылҵыз аҿы уаҳа Аԥсны акәым, адунеи аҿы еибашьра ҟамло, ҽазны шәанеиқәшәа, аҳамҭақәа анруҭо, угәырӷьаҵәа, уԥсадгьыл уагымкәа, ужәлар рыгымкәа, абзиарақәа шәыманы зегьы. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа рацәа шцахьоугьы, иахьагьы иҟоуп изыԥсоу аҳамҭақәа змоуз. Ҳгәыӷуеит уи агха ирласны ирҽеихап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит 30 шықәса Афганисҭанынтә Асовет Еидгыла архәҭақәа алыргеижьҭеи. Аԥснынтә ари аибашьра иалахәын 300-ҩык рҿынӡа. Афганисҭантәи ахҭысқәа еиҭаргәаладыршәарц азы Спутник апресс-центр ахь инаԥхьан Афганисҭантәи аибашьра аветеранцәа, аинтернационалистцәа. 30 шықәса раԥхьа Афганисҭан ицоз аибашьра иалахәыз Асовет Еидгыла архәҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснынтәи 300-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа аинтернационалистцәа. Урҭ рахьтә 80-ҩык аԥсыуаан, аибашьра адәаҿы 11-ҩык ахәрақәа роуит, 15-ҩык ҭахеит. 13-ҩык иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианҭаха ашьҭахь аеҵәа ҟаԥшь аорденқәа ранашьан. Апресс-конференциаҿы Афганисҭантәи аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәон урҭ амш хьанҭақәа раан Асовет еиҳабыра рыдҵа нагӡо имҩаԥыргоз ажәыларақәа. Ирҳәеит дара ргәалашәараҿы наунагӡа ишаанхо Афганисҭан аибашьра иацыз агәаҟра зегьы. Дасу иҩны ирҭахын, аҩны изҭахым да, уԥсы ҭаны аҩны угьежьыр, зегьы ирҭахуп. Априказ ҭыҵт Министерство обороны аҿынтә. Аушьҭра иалагеит, нас саргьы саурышьҭит, уволился, Термез сан сара. Как вышли мы, мы в Термезе, убра военная часть ҳан, нас апалаткақәа ргылан, ҳаурышьҭуан усгьы, ушьҭа аҩны ицоз цон, ҽаџьара служить идәықәырҵоз идәықәырҵон, нас шықәсык иазаанхан иҟақәаз зегьы урҭ их распределяли. Ҳарҭ уи ушьҭа мызкы ҳзаанхан ҳаан, мы убра апалаткақәа рҿы ҳанхон, 1 мая аҩны сааит. 1976 шықәса ԥхынҷкәын 25 рзы Афганисҭанҟа идәықәҵан раԥхьатәи асолдаҭцәа. Афганисҭанынтә Асовет Еидгыла архәҭақәа ралгара иалагеит лаҵарамза 15 1988 шықәса рзы. Иагьхыркәшахеит жәабран 15 1989 шықәса рзы. Ари аамҭа иалагӡаны Афганисҭан аанрыжьит 100 000 инареиҳаны аруаа. 10 шықәса ицоз ари аибашьраҿы иҭахеит 14 000-ҩык рҟынӡа Асовет Еидгыла аруаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Афганисҭантәи аибашьра Аԥснытәи аветеранцәа реидгыла ахантәаҩы Даур Ҵулакиа еиҭаиҳәон згәаларшәара уадаҩыз ахҭысқәа. Иҟалалон рҩызцәа анрывыршьаауаз, Даур аԥсадгьыл ду иаԥхьа иқәнаргылоз адҵақәа рынагӡаразы ихы деигӡомызт. Раԥхьатәи амшқәа ицәгьан адкыларагьы, иршьуагь дубон, изеихсуагь думбон, нас уа уанақәшәалак иумбар иауӡом. Ани аҩызцәа ахҭысқәа урықәымшәаӡац, уанрықәшәалак ицәгьоуп уи. Аха уи аамҭа иара уашьҭанарцылоит, нас иара убыс иахәҭоушәа иубо уалагоит. Уи азнык азыҳәан ицәгьоуп, избанзар дызусҭазаалакгьы уаҩы дуаҩыми, уаҩы уеихсыр, душьыр, егьир, нас усҟан даҽакала ҳааӡамзи, ара уаҩы аҟаӡамызт. Уи раԥхьатәи аамҭақәа, раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ицәгьоуп. Са схала сзакәым, зегьы рзы ицәгьан, аха нас уи уашьамцылар иауӡом, уи нас Ухаан иааугароуп, ари акурорт ахь уаармышьҭӡеит, аԥсшьара уаармышьҭӡеит, ари арра ухугароуп, уеибашьыроуп. Иахьатәи аамҭазы Афганистантәи аибашьра Аԥснытәи аветеранцәа реидгыла еиднакылоит 140-ҩык. Есышықәса Афганистан Асовет Еидгыла архәҭақәа ралгара амш азгәаҭара рыцхә азы еизоит дара зегьы. Иргәаладыршәоит 30 шықәса раԥхьа шықәсыла ирхыргаз аамҭа уадаҩ. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арсмира имҩаԥысыз апресс-конференциа ҳтәыла агәамкажьырҭақәа ирыдҳәалоу апроблема азҵаара аӡбара иазкын. Апресс-конференциа иалахәын анџьныр, агидротехник Александр Цеховои, Алашарбага аҳаблаҿы инхо ауаажәларратә активист Џьансыхә Адлеиба. Аԥсны иҟоу агәамкажьырҭақәа зегьы арктәуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит агидротехник, анџьныр Александр Цеховои. Иара 30 шықәса раахыс агәамкажьырҭақәа рыҭҵаара даҿуп. Аԥышәа имоу ихы иархәаны, 10 шықәса раахыс ҳтәылаҿы агәамкажьырҭақәа зегьы дырҭааны иҭиҵааит. Александр Цеховои иҳәеит, агәамкажьырҭақәа рааигәа-сигәа иҟоу адгьыл аекспертиза шазутәу, аха акыр шықәсқәа раахыс Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар ари аус аҿы аҽазышәарақәа шааирԥшхьоугьы, иахьа уажәраанӡа ишылҵшәадоу. Апресс-конференциа алахәылацәа иазгәарҭеит агәамкажьырҭақәа ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло ашҳам шырхылҵуа атәы. Александр Цеховои иҳәеит, агәам аус адуларатә зауад Аԥсны аартра ахарџь рацәаны ишарту, иахьазы уи аҩыза алшара ыҟаны ибо. Аха даҽаџьара агәамкажьырҭа ҭыԥ аартра алшоит, уи иагоит 300-400 миллион мааҭ аԥара. Амала аҭыԥ аҟынтәи ауаа ахьынхо аҟынӡа километрак бжьазароуп, иара убас амшын аԥшаҳәагьы километрак иазааигәамзароуп, иҳәеит аспециалист Александр Цеховои. Алашарбага аҳаблаҿы инхо агәамкажьырҭа апроблема зныруа Џьансыхә Адлеиба иҳәеит, Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, ҳазҭалаз ашықәс актәи аквартал азы Алашарбага иҟоу агәамкажьырҭа даҽаџьара аиагаразы аусурақәа хацыркызар шакәыз. Надо создать один полигон на всю Абхазию. На мой взгляд, желательно подальше от людей, где-нибудь в предгорьях. Схема какая? Значит, надо во всех городах и селах ставить так называемые пресс-компакторы. Он стоит 1,5 миллиона рублей, такой чан, сверху ковш, а внизу ходит плита, которая эти отходы уплотняет и набивает в контейнер. Контейнеры большие, 30 кубов, емкостью метров, по-моему, 7 он длиной, 2 на 2 метра. И эти уже отходы достаточно высокой плотности КамАЗ сам на себя затаскивает на прицеп, два, это самое, он может везти хоть за 200 километров, и никто не заметит. Адҵа ҟаҵоуп. Акотлован ҿыц жуп. Агәамкаԥсарҭа агәҭахьы инеины акаԥсара иаҿуп. Аха уи иҟаҵоу аамҭалатәи усуп. Хымԥада, актәи апункт нагӡоуп. Аха апунктқәа рацәоуп ара. Иаанкылатәӡам, ҳус наҳагӡароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, ақалақь хәаҽуеит, аҳауа рызхаӡом, афҩы бааԥсы, аԥсшьаҩ даҳзыдымкыло, асасцәа ҳзыдымкыло, абранӡа ҳнеины ҳаҟоуп, арыцҳара ду ҳҭагылоуп. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 2-7, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.